Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Koto Burundam, Subarang Aia, Kabupaten Sijunjuang, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Wah, kurau! Bajalan-jalan! Taruih! Taruih! Iya! Oi! Bato, bato! Oi! Basosoh dunsanak. Acak ka rami, oi! Basosoh pagi sanak, basosoh. Acak, jaleh-jaleh, oi! Ui! Sabana basosoh sanak. Ih, rancak suaro si Kajar sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Eh, lamak kajaran tu. Warna lamak sapanjang sanak. Ang bako lu, ditahan lu. Lapeh baliak sanak. Lamak satu ajaran sanak. Wah. Ah, iyo. Mak ko sadang latiah. Ikua ka ateh, kapalo turun lo di mandaki tadi. Alah, elah. Alah, latiah. Mutuah. Lah latiah kami. Ikua ka ateh, kapalo turun. Ah, tuah. Lah pandai dia bapupuah. Ah, tuah nan baju merah tu caliak lah rutuak-rutuak sanak. Igo lah rambuik lah bakabek jo karek katah nah. Mantap. Eh, latiah, lah latiah. Sabana basosoh. Ah, ka datang ubah lah parangai mak, mak. Ndak amuah dek itu dah. Dalam lantiak-lantiak dia bukui dia di rupuan jan mak kabek. Bakabek jan sabalah. Raja mak tu nak amuah pai dek ambo dah. Iyo, tapi jan mula dikabek, jan mula dikabek, dah lah pupuah-pupuah ya bukui. Pakia-pakia urang main bawa mak, mak, mak anok sajo. Ya, mak. Indak manyawik dah. Ya, masuak sampai tu dalam lantiak-lantiak bukui. Taruih binatang, bao, diang, kurok, taunyo jamak bakabek. Ah, tu baju merah tu, ciek, tu jahek parangai nah. Ya. Awak lah kilang taranak awak tadi, kironyo bao ka bangkai. Anu mulumuhun, ado di darah awak lah bangga lah, kironyo nan madok ka bangkai, kiro ambiak darah kandiak dah. Ndak bana nan baju merah tu. Basosoh. Anjiang mak bangkeh basosoh. Ampun dan ampun, ampun. Jaran rancak sanak. Yo, kajaran, kajaran lagi lah, leh. Ha. Petiak. Sah tu. Lambuik. Lagi ya. Bilang kamari ya. Ndak pewak tadi, Pak, ya? Yo. Badan yo, badan. Sanang tembak aku, ah. Hai. Ah, kan iyo cak mabangkeh ndak? Kok ka baburu sambil. Ah, tu ha, baju bana anjiang. Hai. Ih, basosoh. Hai, bawa dandang malam datang. Ah, tu ah. Ye, dapek. Aku cek lai, ah. Cek lai di bawah, Pak. Ha, tu ah. Padih kue mak tu, eh. Bayu bana anjiang tu. Kalau turuik mak bangkeh, kama bangkeh lo. Kalau soronyo maratok tu kamari je, Wak, nak. Wah. Bata-bata! Oi! Belok mungkin, eh. Tambah. Kemana kedai dulu? Bia tapakiak urang sabaliak. Tagak, tagak. Tapakiak urang di sabaliak. Andeh. Tagak. Sanang ati amak tu. Lah lamo ndak ado batakai iko ko, Mamak. Pi kecek ko nam. Bana cadu hari kini. Yo. Kalau dibaco jo tadi, kok aniang maratok, iriang mak bangkeh dah. Tapi kalau suruah ka jarang ka bangkai, ya balah kina, cok kan. Iyo, iyo, iyo. Kalau maratok, naiak ka ateh ko saketek. Hobi awak pi maratok-ratok, Mak. Aduh. Eh, maratok taranak lo. Ha, ini dibucak lai ka jalan ni, no. Manangih sarunjuang kini nah. Ndak, basobok jalai kan diak batambah nah, batambah kan diak nah. Kan serak tu, ni juara di nana. Ah, suok yo lah kan. Tabado dah lai pulang juo taranak balau. Ah, iyo, iyo. Takuik dari gadang. Mati, Pak. Ka jalan cari sanak. Alun pulang taranak lo lai. Ndak lamak parasaan lo. Taranak alun pulang lai lo. Ndak lamak parasaan. Oke, dah. Ka pulang ba, taranak ba, taranak lo alun pulang lai lo. Ah, tu ah. Ya. Nyo bela di ujan ko, nah, gadang aia dah. Ah, ko lo lah ketek sana. Alun tantu nasib dia dah. Ha? Oh, nyo padia sana. Ah, lo takuik aia ka gadang. Nah, taranak lo ni pulang, taranak kunci lo lai dah. Bado dah lai pulang juo taranak balau. Ah, iyo, iyo. Takuik dari gadang. Mati, Pak. Ayo, dunsanak, ka sawah ka ladang indak, gadang aia dibandakan, kok samak di siang pulo. Baburu ko kok kalah ka manang tidak, sadang lamak kito antikan. Minggu ka muko kito sambuang pulo. Sekian, terima kasih, serta diakhiri wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.